Kardom donmarli, nelimen Angtong Ingti lapen neli APHLC along lamjai sarpo mate spokesperson. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji alam ke labangke, non het jong Karbi Anglong arlo BJP asong pen pherangke amei phalo, halabangso pherangke amei along pherangke atum pen Karbi Anglong apharman hemprek aphuthak karju ahut BJP asong pen oipoi, lam oipoi si lam thakdunlo, lapen labangso aphi abangke pherangke amei pijutkok amat chekak phun katthai. Halabangso alam aphuthak si pini dak chethan ponpo. देखिए क्या है, हम लोग बीजेपी को जिताओ और आप लोग का ये ऑटोनोमस स्टेट हम लोग वहाँ में चर्चा करेगा और आप लोग को मिलेगा। ये आज 9 साल पूरा हो गया, लेकिन आज तक ना असेंबली में ना पार्लियामेंट में आज तक चर्चा नहीं हुआ। इसके बारे में आप क्या कहना है? नहीं, मेरा ये कहना है कि आपने जिनका नाम लिया, हमारे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं और आज रक्षा मंत्री हैं, आपने जो बात कही है तो मुझे ध्यान में आ गई, उनसे बात करके क्या विषय है। मेरा एक सवाल। বাৰ্তা চলিছে, সেই বাৰ্তাবিলাক, সেই মেছেজবিলাক আপোনালোকৰ মাধ্যমতে আমাৰ Labangso alam nangkeklang abangke non pen nithom aphrang, Vosik achiklo niphai 16 arni. Vosik achiklo niphai 16 arni BJP asong ahin pen Narendra Modi sorkar kachari ningkan 9 kechok arni pura dak Diphu Sports Authority of India pu kapathu aklam along, Diphu pen asap angtanchet, halabangso pathu aklam along alanglitum ahin pen la ningkan 9 Narendra Modi sorkar kachari kechokpo arni alanglitum telon ponlo, dak chetong ponlo, Assam a Chief Minister pen kechenglok, BJP along songjapo songjapi, ilitum a CEM Tuliram Ronghang akehai pen kechenglok, kaprek kaprek atum dak chetongdunlo, lapen ongdung arat semi dak chetongdunlo. Lapen labangso arni lethot dak Arboretum Craft Center along pherangke amei phalo BJP asong pen. Halabangso pherangke amei along ilitum a MP akehai Horen Sing Bey pen kechenglok, MLA atum ta do, lapen Assam a Minister Nandita Garlosa BJP abangpi, lapen anpar sitame kaprek kaprek dak MAC, EM atum ta dak do. Halabangso apor ahut Karbi Anglong along apherangke atum pen BJP asong aphan hemprek aphuthak arju ponlo. Laso ahut BJP asong pen hemprek aphuthak thang alam ta lamvoi movedetlo, alanglitum oipoi si pu lam thakdunlo, anparke pherangke amei abang pijutkok amatsi chekak phun. Lasi labangso apor ahut neli alomso pherangke amei pu kopi aphansi pu dama neli alomso than ponphui pu, athema nelitum alam arjan along abangke rong along kadokave saru sarhang atum anta nangkelangdun atum do, lasi kachini atum ta dokok tahai, lasi neli than ponpo. Pherangke amei pulo tangte komatne jongjung punon, komatne song along klembang punon, kopine birta kapachetakji jongsi do pulo tangte, birta ahem mate birta kapachetak abangphu abangphi atum aphan isi amei phapo. Halabangso amei alongsi kopi alamsi kapachetakji ma daksi do-an alam ta than ponpo, lapen kopine pherangke atum pen karju ason do pusitame laso ahutsi arjupo lapen daksi lam ta voidunpo. Lahelo pherangke amei pu abangke. Lasi labangso amei alongsi BJP asong pen hemprek aphuthak ke alanglitum pe-oipoi pulo tangte BJP asong pen hemprek aphuthak ke ardi en-e lapen aning aklong pen kamatha ke ave, kachesik ave pu ke lake klardak. Lake pini pu alam chot kali, laso aphrang pen lake klar-etlo. Sita non sita ilitum aphan puthot ining nangkapabithu, lapen ining nangkeberthu, ilitum akemang nang aphan nangkeber, nangkelangsit lapuson angthek abang puthot chepaklangthulo. Kedamtang alam si phurdamlo pulo tangte, Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli Karbi Anglong kevang ahut pherangke atum arjuponlo, Karbi Anglong aphan hemprek apharman aphuthak nangli ahin pen lamthe jaipontha pulo. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lam kevoidun abang lason helo. Karbi Anglong ke lake isi super state lo pusi lampar si thaktekanglo. Halabangso lampar kethak ahut ilitum a CEM akehai Tuliram Ronghang mata dolo. Alangli ta ingnek dunlo lapen kaprek kaprek alanglitum team Karbi Anglong along kedo atum sitame ingnek dun soi lapusonsi pulo. Mathonsi nangmanlo. Not only autonomous state, state তাৰো ওপৰত গৈ Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244Aৰ বিষয়ে কিবা কোনো নহয়, it has become a super state now. Lasi super state pu lampar kethak ahut ilitum ingnek dun soi pulo tangte lake emethang aphansi kachingnek choi. Ma tangte Tuliram Ronghang akehai lapen team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan bang kangnek choi ahut alongsi kachedon dun pu angtheklo lake. Lapen phudam thuji pulo tangte Karbi Anglong arlo BJP along songjapo akethe nai nai Rajnath Singh pen kechenglok, Amit Shah pen kechenglok, Narendra Modi, Prime Minister anta dak Karbi Anglong arlo ke nangsun-etlo. BJP jakong along vangve aphrang L.K. Advani lapen Rajnath Singh, labangke BJP atum jakong along ingne aphrang. Halabangso apor ahut abangke Karbi Anglong aphan hemprek aphuthak, Article 244A aphuthak abangke nelitum arsikjit pen kamathaponji aphan ke dolo pusi alanglitum ahin pen Karbi Anglong arlo jai tekanglo. बहनों भाइयों, अब नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बन गए। दुनिया के किसी देश की हिम्मत नहीं है कि भारत की ओर आंख उठाकर देखने का साहस करे। 4A को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए, यहां के लोगों की मांग। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी जो डिमांड है, हमारी गवर्नमेंट बनाइए और हमारे कैंडिडेट जयराम को भारी मतों से जिताकर यहां से भेजिए। हम इस इशू पर बहुत ही सीरियसली भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट विचार करेगी, यह आपको भरोसा मैं दिलाना चाहता हूं। Setame menmen amat alir chelar phak. Menmen amat chetevar phak, kopilo nangmanthu abangke BJP atum jakong along vangthu-et aphi abangke Amit Shah vanglo, Amit Shah angho pen hemprek aphuthak lamthe isi nangbarbe. Halabangso apor ahut Amit Shah kevang ahut abangke Karbi Anglong along risim kangtang ke-ot asong atum, KLNLF pen kechenglok, dak PDCK, KPLT atum sorkar pen hemprek aphuthak kachingki dovoi ahutlo. Tang halabangso apor ahutsi BJP asong lapen Amit Shah kehai atum hemprek aphuthak lamthe isi ningje tekang ke pulo tangte lake kopilo itum matha meme dak ke. Kamatha ningje sonvetlo, ilitum kar-inei aphuthak si alangtum dak ningjeje, ningje tekang ke pulo tangte lake dak amatsi klardaklo. BJP asong pen ke hemprek aphuthak ke kamatha ke avedet khangjanglo. Lapen India Prime Minister akehai Narendra Modi pulo tangte BJP asong along le langdam pusitame alangli henlo kangtang neilo, ajakong kethe neilo, lapen akethe nei abangphulo. Alangli ta BJP jakong along vang-et aphitsi dak Karbi Anglong arlo nangsunlo akehai Narendra Modi sitame. Halabangso apor ahut tame ilitum a-MP akehai Horen Sing Bey Narendra Modi vangve aphrang phrang alangli ahin pensi lamchak chipilo, Prime Minister kevang ahut ke BJP asong ahin pen mate Team Karbi Anglong ahin pen abangke kechengsi ke hemprek aphuthak si pinpur dunpo ningje dunpo pusi MP akehai Horen Sing Bey lamchak chipilo. Sita Narendra Modi kevang ahut alangli dak Karbi Anglong nangkesun ahut abangke Horen Sing Bey akehai lapen Tuliram Ronghang akehai angho pen hemprek aphuthak lamthe isi ta barbe. Lapen Narendra Modi akehai angho pen sitame hemprek aphuthak ke lamthe isi ta nangbarbe. Pulo tangte Narendra Modi pen anpar BJP asong along le langdam sita komatne dolang ma? Avelo. Lasi non kevangji MP election tebok hetlo, 2024, 2024 aningkan non nanglepo MP election ahut. Halabangso apor ahut komat a BJP akehoi aphansi dak Karbi Anglong along nangpisun lang, Team Karbi Anglong nangkeja atum? Vansi van mo avelo, avelo. Lahelo angthek ke. Karbi Anglong apharman hemprek ke BJP atum pen ke kamatha ke thangnat ta avelo. Jutkoklo. Lasi kedamtang arni ta pulo, non kevangji election, MP election le punon, MLA election le punon, MAC election le punon, BJP asong pen la election aphrang aphrang alanglitum election a-manifesto mate alanglitum la election kachedande aphrang aphrang la alanglitum alo achet along jongsi hemprek apharman dak tokpon kut jongsi dokok pulotangte, ilitum ke lake BJP asong pen hemprek apharman mathaji ma mathathe ma pule kelang dam nang kalilo, avelo, lake klardaklo ke. Hemprek apharman kamatha ke jut-etlo, jutkoklo BJP asong pen ke. Lasi BJP atum alo achet along hemprek aphuthak pine tokpon kut dokok pulotangte halabangso alo ke ingsekpetsi ilitum adon tin ta ingti, manthu lapen tharmit kebor si kenangpo. Lasi don marli atum, non abangke kirip alamthe. Kirip alamthe along neli puponji lapu helo ho. BJP asong pen hemprek aphuthak aning aklong pen, aning apok pen kamatha ke ave pu abangke lake klardak hangjanglo. BJP along akehoi kedo-an ta Karbi Anglong arlo nangsun-etlo, ningje haihedetlo, lapen non het jong nithom aphrang sitame pherangke atum pen hemprek aphuthak karju ahut abangke lamsi voi thekthedetlo, mate isi thirklong pen ardi dojot pen lam voi abangke pi thekthedetlo, pherangke amei si pijutkoklo. Lasi ilitum angbong BJP asong pen hemprek aphuthak mathaji ma, mathathe ma, piji ma, pipe ma pu kacharjuji athai masi avelo, lake jutkok hangjanglo, lake jutletlo. Lasi non kevangji election ahut, non kevangji arni, non ephrang alam an BJP asong aphan ilitum kroibomlang ma, mate ilitum khindepo ma, ilitum charju nang. Non ilitum kacharju nang abang lahelo, Karbi Anglong arat ke akar-ivek ke hemprek pute. Kebi kethe pen kachenglok saru sarhang pen, penap penapdik, arnam arni adung kapate bok pu atum an sitame hemprek thektekang long asonte pu an Karbi Anglong arlo hemprek akar-i. Ilitum ar-iveklo ke. Tangte ilitum hemprek si kar-iveklo pulo tangte hala BJP asong hemprek aphuthak ke thang kamatha ta avelo pu klardak labangso asong aphan ilitum kroibomlang ma, non kacharju nang abangke. Jongsi hemprek aphuthak aning apok ave asong BJP aphan jongsi ilitum kroibomlang pulo tangte ilitum methang si charju nangkokpo. Ilitum si hemprek kar-i ma kar-i-e ma, ilitum si charju nangkokpo labangke. Athema nangli kar-i ke hemprek sita kekroi abangke BJP pulo tangte lake chetontelo lake. Lasi non kevangjilang arni an abangke jongsi Karbi Anglong arat ahok ahak hemprek si kar-iveklo pulo tangte ilitum si angthek kechepaklang nangkokpo. La hemprek aphuthak aning apok ave BJP asong aphan abangke ilitum ke khinde chor nangkokpo. Hala Tuliram Ronghang kehai, MP Horen Sing Bey atum, Team Karbi Anglong atum, latum hemprek vanve, latum hemprek aphuthak klemkle pu ilitum kipu nangji akenang masi avelo. Alanglitum ke lake ningjejelo, klemklelo, lake klardaklo. Lasi mo non phit ilitum kacharju nangji ke akenang ke avelo lake. Non abangke nangli pen neli si kacharju nangpo. Ilitum ar-iveklo ma ar-i-e? Lalo kacharju nangji abangke. Jongsi hemprek ar-iveklo pulo tangte BJP aphan khinde chor nangpo, ar-i-e pulo tangte lake asong dopiklang. APHLC pen kaprek kopipi asong ma nangli kroi lake dopiklang. Lasi pini labangso alam arjan along pen nanglitum aphan kethan ponji alam ke lahelo, kedamtang arni ta BJP atum ke hemprek aphuthak ke aning apok avedet khangjanglo, lapen non het jong ta angthek klanglo. Lasi Karbi Anglong rat det ilitum methang le charju nang, ilitum hemprek ar-i ma ar-i-e ma. Jongsi ar-i pulo tangte hemprek kar-ivek asong APHLC asong aphan kroi nang lapen hemprek aphuthak aning apok kave BJP asong aphan itum khinde nang. Pini alam arjan ke pu-an vetlo, kardom.